daamid ja härrad , poissnurkud , teie kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase , see on läbi läheb iga nädal podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Andri . tervist . ning Allan . Te kuulate , vaatate saadet numbriga nelisada üheksakümmend kuus . jaa mm . -hmm. kas sa tahad viiesajandast saates kas natuke diisidest enne ? tahan vä ? viiesajast saade tuleb viiesajast saadet . kes nägi neljasajandat saadet , saadet siis... võib-olla saavad vihje . teeme nelisada üheksakümmend üheksa saadet ära ja viiesajandat ei tule lihtsalt mm . -hmm. skip , skip ime ja siis on viissada üks . ei , viiesajast saadet , aga me mintime selle NFT-na no. . ma mõtlesin , et mingisugune kollektiivne suitsiid või midagi sellist <laughs> . väike sekt lihtsalt . sekt on see , et joome tšvaniidi <laughs> jop Anton . kindlasti oleks äh, paremaid versioone kindlasti jah uh, . jaa ja . ma just äh, rääkisin täna äh, , ma nägin mingit meemi selle kohta , kuidas äh, piparmündi . šokolaaditükkide jäätis on põhimõtteliselt sama , kui sa oled lusika peale hambapastat pannud ja sinna šokolaadipuru peale uh . -huh. ja siis ma eile õhtul just sõin seda seda nagu šokolaadi või see piparmündi šokolaadijäätist . Ja, ja, ja siis küsimus oligi , et kas su, on suu- , kas on võimalik teha siukest jäätimisjäätist , mis samal ajal ka püsaks hambaid . ja siis , et sinna sisse ei tohiks kindlasti panna fluoriidi , sest et fluoriidi sa ei tohi süüa mm -hmm. ja ka tsüaniidi , sest et see riimub fluoriidiga <laughs> . <laughs> ah see meenutab , kuidas vaata lastele tehakse mingeid siukseid magusaid hambapastasid , mingi kuradi apelsinimaitsega ja maasikamaitsega , mis iganes veel . ja siis see on , ilge dissonants tekib seal sellepärast , et . maitsed eeldavad , et sa nagu tahaksid seda süüa . mina võin öelda , et mina väiksena küll sõin neid hambapastasid , mis olid <sus> lastele mõeldud , eriti maasikama . kahe , kahe suupoolega lihtsalt . kahe suupoolega <sus> . Allan , see on kaadris vahepeal . ma tean , ma sain aru sellest siis mm. , kui ma Steni telekast nägin . jah , vot siis . ja kusjuures mul tuli meelde , et ma eile õhtul lappasin Youtube'is ringi ja siis mul äkki automaatselt viskas meie neljasajanda saate ette kuidas see me Ragnarit rüstisime . see on hea , hea tagasitulek kogu selle punkti juurde <laughs> . Andri tahtis tõsta <laughs> . tõstatada . kas me , kas me seekord saame ka Ragnarit rüstida ? ei viitsi enam . ei see viitsi ja on... ta on mõttetu mees nagu. . <laughs> miks me anname selle au talle , et teda rüstida <laughs> ? ongi noh . sa pead nagu välja teenima selle <laughs> . Mm -hmm. see on nagu see , et sa nagu parimat sõpra saad putši saata . aga mingit lambi tüüpi saad putšist talle nagu , tere , tahad kakelda või ? lihtsalt noogutad tänaval jah . okei , jah . ühesõnaga vaadake Youtube'is Teine tase nelisada ja siis saate , saate aimu , mida , mida me viiesajandas saates teeme ja , ja kus me seda teeme . ja kellega me seda teeme . ja kellega me seda teeme <laughs> . aga nii täpselt või ? no mitte , mitte päris , aga peaaegu okay. . no mõnes mõttes ikka nagu meie oleme seal ju . oleme või ? teoreetiliseltki ikka . aa ah, , okei okay. , ma kuigi seda ütlesin viies... , et sellega ei arvestanud praegu <laughs> . <laughs> kuigi see oleks ka idee , et viiesajandas saates lihtsalt äh, . Äh, tulevad mingid teised inimesed , aga ütlevad , et nad on, on , need on meie . jah yeah. . M, -M , M-kuubis saatel anname võimaluse viie , meie viiesajandat saadet teha , et muidu teeme nagu täisproduktsiooni , kõik valmistame neile ette , et nemad saavad lihtsalt kaks kätt taskust tulla ja öelda . kas sa tahad öelda , et siis Eerik , kes lendab kuskilt sealt Inglismaalt , lendab Eestisse või ? maksame kinni mhmh mm ra . raha , rahamees . palju lennupileteid on üldse ? ma ei tea , Ryanairi oma on mingi . üheksakümmend üheksa Ryanair . ühe , ühe otsa pilet . saad seal kuradi plastiktoolis istuda , noh rõve . seisad püsti mm . -hmm. Mm -hmm. see seisukoha <laughs> , mõtle <et> , paned lennukisse ka nüüd kuradi <laughs> . see meenutab kinn... aega , kui ma Korful käisin ja siis see chartered lennuk oli nii sitt seal oligi , sõna otseses mõttes plasttoolid olid seal ja siis neli tundi , mis see lend kestis , ma mõtlesin küll , et kui ma siit tooli pealt pärast püsti tõusen , siis ma ei tunne ennast . sa oled uus inimene , sa ei tunne enam vanat valla , nii et sul on amneesia . mu anusel on pigem amneesia . ei hoia enam midagi kinni . terve õhtu lihtsalt käi käsi ees igaks juhuks väga Aa, fantastiline . jah , fantastiline ja meelik . jaa , abikaasa ütles , et talle meeldivad need intro sektsioonid sellepärast , et siis ta saab vähemalt aru , sest muidu me räägime mängudes kogu aeg . Siis... <laughs> ma usun , et talle meeldib täna nii . mis , väga... mis seos , millega sinu elukaas , vabandust , abikaasa aru saab ja siis am- , amneesiaks nakatunud <laughs> Anus <laughs> . ei no kõik An... , kõik saavad aru tuken, sellest . tegelikult kõlab päris hästi , Anuse amneesia mm. . Uh -huh. see on siuke um, või Jaanus Amnestia . see on järjeosa . Amn- , Amnes- <laughs> , Jaanus Amnestia ja siis , ja siis seal tuleb kuskil kogemata tuleb see suuvääratus Jaanus . oi , jaa , jaa . sa ikka tead , kas ma olen rääkinud seda nalja , et äh, kui sul sünnib poeg , et siis vahet ei ole , mis sa talle nimeks paned , peaasi , et sa Jaanus ei pane mm. . nii , kas hakka... see oligi kogu see mõte ? ei , noh , et küsitakse , miks , on ju , siis noh , hak- , hakatakse narrima mm. . Uh -huh. Jaanus , Jaanus annab hede . ahah . kurat , miks ma sihukest seda nalja juba korra olen kuulnud , siis ma arvan olen... . ma olen teinud siin seda . ei , see oli töö juures , keegi tegi , aga see oli Peetriga . no mis see Peetri nagu see no, . Oleks... ei noh , seesama , sama nali oli . ei , ei ma mõtlen nagu jah , et . Jaanuse puhul on nagu ilmselge , et see oleks Anus on ju , see on nagu see pildid selle suunas , aga Peetri puhul ? ma ei tea . Peeter . Peeter , okei . ütleme nii . tervitaks siinkohal jälle Steni abikaasa , et . ilusat kuulamist . Naudi- , naudingu rohkeid elamusi pakub . Level ühe iganädalane podcast yeah. teine tasand yeah, . jaa , mu isa ütles ka , et ta kuulab seda saadet , nii et . oh issand . ma , ma , ma loodan . perekondlik üritus . ma loodan , et mu ema ei ole jõudnud selleni mm. . <laughs> <laughs> yeah. mulle tuli meelde küll , miks , miks sa seda ei taha , et see su ema kuulaks , siis sa oled enda ema kohta inetusi öelnud . mis ma olen enda kohta öelnud ? ma ei mäleta . ma ei ole oma ema kohta inetusi öelnud yeah. . ei ole jah ? ei . ainult fakte . ainult fakte jah inetuid fakte . ei ole inetuid . ei ole midagi , ja, ära, ära haka nüüd siin jaa , jaa . alatu laim mm. . me kõik teame , mida sina enda ema kohta ütled , kuis , kui kaamera ei tööta . mida ma ütlen ? oi , oi , oi , oi . see , need sõnad ei kannata ilmavalgust . kõvakettamaht . ütled mikrisse siis , mikker sulab ülesse . no selge , nii happeline nii mm toksiline -hmm. . jaa <laughs> uh, . vot siis , küll aga ei ole toksilised need kommentaarid , mis meile jäeti eelmise saate ajal või noh , mitte päris . no on no, veits uh, . Youtube'is Ricardo Miilos küsis , et ma tahaks teada , kuidas te nende teemade peale tulete ja eriti veel nende pealkirjade peale . Sten . põhimõtteliselt kuulad saadet ja siis saate jooksul <laughs> tavaliselt me isegi ütleme , et oo oh, see sobiks pealkirjaks ja te teemaks mm . -hmm. ma sellest pealkirja paralleelist rääkisin oma ühele sõbrannale ja siis ta ka naeris selle kommentaari peale mm . -hmm. Ah, ma, ma, ma loodan , et ta seda saadet ka ei kuula . sa ei taha , et sinu lähedased seda saadet kuulaks jah ? sul on midagi varjata ühesõnaga mm -hmm. e . ma tahan , et ta mulle alles jääksid <laughs> . <laughs> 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 oi , plee loodame , et me jõuame ikka viiesajanda episoodi juurde sellise tempoga . Mangufonn ehk siis Mängufänn tõenäoliselt ütles , et Ubisofti peale ikka kõvaks ei lähe . vale väide mm . -hmm. siis ma ütlesin ja et peaasi , et peaasi , et seda Allan'i kuuldes ei ütle , mille peale tema vastas , et tal on vist jah , ubi hard . kogu aeg on hard mm . -hmm. elu ongi hard <laughs> miks sulle Ubisofti mängu , miks sulle Ubisofti mängud meeldivad , sest need on nagu minu elu mm -hmm. ? Sitt <laughs> . Discordis Donissium kirjutas , et ei saa ju kommenteerida , kui ei tea , mida kommenteerida . iroonilisel kombel ta kommenteeris eelmist saadet . Lähme edasi mm . -hmm. Yeah. ning Jutluste X kirjutas , pole ammu kommenteerinud , teema siis toit slaš eks versus mängud sain siin jupp aega tagasi kokku lepitud täna pealinnas kuskil nooblimas kohas süüa , kui muidu oma Eesti kodukohas pakutakse . eile nägin soodukat ämblemeest kahele BSN-is , ostsin ära ja oma minipuhkuse kaks viimast päeva möödusid selle saatel . täna on kell kolm , pidin otsustama , kas ikka lähen neljasele rongile , et õhtust süüa . pool neli panin ikkagi mängu kinni ja tormasin rongile . mõtlesin , et veits imelik oleks enda sünnipäeva õhtusöögilt puududa . palju õnne . aga nüüd juba tagasi rongis , poolteist tahaks lihtsalt selle mängu enne puhkust korraga läbi mängida . ah oh, jaa , söök oli täitsa okei . seks on ilmselgelt parem kui Spider-man kaks , kuid pärast higistamist ilmselt jätaks hea meelega selle kaisutamise ja läheks mängiks edasi . no selge . minu meelest kaisutamine on parim osa hmm. . nagu , aga selles mõttes sa saad Spider-mani plaadi sinna vahele võtta hmm, tsa... . kaisutate kooski <laughs> . või siis lihtsalt kaasa selle , ütled , et pane Spider-mani kostüüm selga . jah yeah. ja ma panen Venomi kostüümi mm. . Teil on nagu , te küsite vale , valesid küsimusi , miks ta tahab enne puhkust mängu läbi mängida ei, mul... aru, enne... ah, ei, ei, mängu, see, ? ei , ma sain aru , et puhkuse lõppu , enne , aa ei . mulle meeldis see , et minipuhkus oli ja kaks viimast päeva , ehk siis tegelikult minipuhkus oligi kaks tõenäoliselt... päe- , kaks päeva ja siis ta tahtis kõik need päevad mängida . ei , ma eeldan , et ta ikka mõtles siin puhkuse lõppu siin , tõenäoliselt oli sõnavääratus , eks okay. jutustaja , eks saab seda ise kinnitada . mina sain sellest aru , et sul on nagu eesmärk enne puhkust, ja , ja . ja siis mängid teisi mänge mm . -hmm. ja siis puhku saad , et siit hakkaks tööd mm . -hmm. sest et sa töö ajal ei saa teha seda . ei no õige eestlane ei puhka kunagi . ja mm , -hmm. kui palju teil puhkusepäevi on ? mul , mul jääb. ei ole . sa vahetusi tööd just , mul on mingi viiskümmend puhkusepäeva alles mm . -hmm. Mm -hmm peaks vist enne aasta lõppu välja võtma . aga võta niimoodi hästi ebamugavalt , et meil tuli kaks , üks tööl , kolm , üks tööl <gülik> . ei , tegelikult sa vist pead korra aastas võtma selle . aga muidu sa võid tõesti jupitada yeah. . ma võtaks nüüd sellele ajale , kus mul mingid hästi keerulised võtted siia stuudiosse planeeritud on mm -hmm. . ja siis tuleb vabal <gülik> päeval ikka siia . ei , siis ma ütlen , ma ei saa , ma uhkan siis öeldakse , et no palun tule, no, tule täna . tulen korraks . okei , fine , ma tulen siis üle, ja siis ülejäänud nädal aega sa istud siin . ja siis tiksud seal arvutis lihtsalt <sus> . Mm. tiksun mm . -hmm. <sus> kuidas käib tiksumine ? no teed asju , aga lihtsalt , et okay. , et see on puhkus mm. . Andri , mul on tegelikult sulle küsimus . kuidas sa tavaliselt puhkad ? see nädal ma puhkasin niimoodi , et ma kolmapäeva õhtul viskasin õhkralt koppa ette kõigest , ma kirjutasin ülemusele , et kuule , ma nüüd lähen puhkusele uh . -huh. ja siis ma järgmisest hommikust läksin puhkusele uh . -huh. ja siis ma läksin Võrru , Tartusse ja Viljandisse uh . ühesõnaga -huh. sa seikled ringi ? jah , siis ma olengi Prius ja Rüütel uh . -huh. Toyota Prius ja Rüütel . kõrvalistmed . ei <laughs> , siis õige Rüütel ise so, ei sõida . Mm -hmm. Spotify Spag Breik kirjutas , TeamTechiga saab väga edukalt kaks-kolm tundi mängida ja mõne lihtsama mängu puhul veelgi kauem ka oman seda isendit rohkem kui aasta . ma olen kohanud ainult ühte mängu , mida ei saa mängida . väga hea mängumasin , no näed siis , järjekordne positiivne arvustus väga heale mängumasinale . ei , ma ei öelnud , et tal , et see masin sitt ma on , mul lihtsalt enda masinalaku on siin . mis sul Keibeni vastu on ? miks tein, sa mustad teda ? ei , ma ei musta teda mm . -hmm. Mm -hmm. täpselt nagu oma ema <laughs> . <laughs> Mm. oi , kas ema ütles huvisaluste kohta midagi halvasti oh, ? <laughs> miks sul see veidra onu pilt siin öökapi peal on ? raamitu deevsipilt . ma , ma ei saa , ma ei saa <laughs> . alla mingi mõtlema , millisest onust sa praegu silmas pead <laughs> Kud... . millist sa mõtled ja, neist ? peame kuradi tegema paika , paneme paika kõik selle mm. . vot siis , need olid kommentaarid sel nädalal . podcastatlevel1.ee on meiliaadress , kuhu saate kirju jätta . Discord , Youtube , Spotify , mis seal veel on , Facebook , Twitter , Instagram , kõik kohad , kus te arvate , et me need kommentaarid üles leiame , sinna võite neid jätta . aga räägime videomängudest . Andri , ma hakkasin alla nüüd ütlema ka Andri . tere . Mm -hmm. mina mängisin oravapoissi relvaga mm . -hmm. Squirrel with the Gun . see , yeah. et kui see esimene treiler tuli , oli, siis kõigil oli vau wow, , mida vittu , nii lahe . tegelikult oligi lahe . aga tegelikult eos tundus selline kitsessimulaatorlik äh, ilus pealispind , kus pole sisu mm -hmm. äh, . alustad seda mängu , sul on siuke , põhimõtteliselt sa oled orav nagu peal , pealkiri ütleb , onju ja siis sihuke jääajalik moment , kus sa siis näed seda pähklit või tõru ja siis see tõru on mingisuguses top-secret tehases tegelikkuses ja siis sa ajad mingid kaks asja segamini ja siis sa võrdsed seda kätte saada ja siis tuleb üks ähm, . Meetriksi AK-gendi taoline tüüp ja tahab sind ära tappa , aga ta kogemata kukub ja siis sa saad sealt omal relva ja millegipärast sa oskad seda kasutada mm. . aga ta on nagu ta on nunnu nii-öelda pool avatud maailmaga platvormer , kus sa siis eesmärgistatult pead korjama neid pähkleid selle jaoks , et omale mingeid erinevaid kostüüme lahti lukustada ja auto lahti lukustada ja mingeid siukseid asju teha . võitlusmehaanik on täpseltki nii , et sul on relv ja automaat ja mingid raketteheitjad ja mingid siuksed asjad , siis tulevad ka lõppu poole . aga ütleme niimoodi , et sügavust on seal vähe , aga ma arvan , et võib-olla siuksel mängul ei peakski olema sügavust sest et ta lihtsalt peabki olema jooksul loll , lollikult mm -hmm. loll . ta kõlab , kõlab väga loll . aga noh , seal põhimõtteliselt käid ringi oravana relv käes ja siis , kui keegi sulle vastu jookseb , siis sa saad teda relvaga ähvardada ja siis , siis ta . millegipärast tal on taskud neid tõrusid täis ja siis ta viskab need tõrud maha ja sa saad need omale võtta mm. . Eh, ma tegelikult arvasin ise eos , et on rohkem sihuke kitse simulaator , ehk siis lihtsalt põhimõtteliselt mängidki lolli , täiesti , aga ta on ikkagist , oravrelvaga on suhteliselt orienteeritud platvormer kohtadele , ehk siis näiteks a la sa lähed ühte majja sisse , siis seal majas sees on laava mm -hmm. ja siis sa pead sealt mingisugune mööbli pealt hüppama , selle jaoks , et siis kuskil üleval korrusel see tõru saada kätte mm . -hmm uus idee , aga kui see platvormi müümine nii ebakindel ei oleks , ehk siis seal vahepeal sa põhimõtteliselt nagu . sa ei saa aru , kuhu sa hüppad ja kuidas sa hüppad ja see on kuidagi nagu . mul on üks Aja küsimus , kui sa platvormid seal , kus see relv on ? käes sul . nagu , okei , siis ma vaatasin , et see ei , selles suhtes ma vaatasin neid pilte , see relv ja nagu jah , orav on nagu väga sihuke pöördvõrdelises suhtes , et . ja , aga seal on ainus teema , kus sa pead relva ära viskama , on A , kus sa näiteks saad kuulid otsa , siis mm -hmm. saad selle relvaga visata või siis B on see , et sul on mingisuguses platvormi kohtades ka mingid torud , mida mööda sa pead ronima , ehk siis seda sa ei saa teha relva ees mm . -hmm kas sa saad nagu selja peale siis panna relva või ? ei , sa pead ta ära viskama mm. , seal ongi , et seal on mingisugused mõistatud kohad , mõistatuskohad umbes siukseks tehtud , et sa peadki relva ära viskama , siis mm -hmm. sa teed selle platvormi kohe ära ja siis sa saad uuesti relva näiteks . okei okay. . aga nagu lõbus , ma arvan , paar tundi lihtsalt mängida on tuus mm. . see maksab üheksateist viiskümmend . mis tundub , nad on veits , veits palju jah mm. , võib-olla . ta pigem võiks sihuke üheksa eurone mäng olla mm. . siis ta , see on hea panna võistlusti tiksuma ja soodukat ootama . mitte kunagi osta . mitte ja mitte kunagi osta , see on ka variant ja lihtsalt aastaid vaatad seda hmm. . aga no küll tuleb veel soodukasse mm , -hmm. miks ma hakkan seda ostma? praegu ostma , praegu ma ei taha seda . nagu kitsesimulaatori alla ma ikka olen tunde lükkanud seal mm , -hmm. seal kuidagi ta nagu kogu kitsessimulaatormehaanik on selle peale üles ehitatud , et sa peadki proovima erinevaid asju teha ja siis sul põhimõtteliselt annad , antakse need uh, achievement'id on ju . et kogu see mängumehaanik on selle peale üles ehitatud . Uh, squirrel with a Gun on selle peale üles ehitatud , et sa lihtsalt pead otsima pähkleid . meie hea sõber , howlongtopeed.com ütleb , et main story viis pool uh, , completion'ist kaheksa mm, . seal pidi ikka mingid lõpubossid olema , ma arvan , ka siin . mis sa teed nüüd , tulistad neid lihtsalt ? või siis viskad pähkliga oh. oh. . vaat ma tõesti ei tea , mis , mis sa teed nendega . aga selles mõttes , et see on nagu äh, tuus selles kontekstis , et sul on äh, hästi ajuvaba idee , mis paberi peal töötab , tehti esimene treiler , esimesel trei- , esimene treiler töötas sitaks hästi ja siis sellest tehti päriselt mäng valmis mm . -hmm. ja ta ei ole nagu kõige halvem , ta on okei okay. <laughs> . ta ei olegi isegi kõige halvem . see on see back of the box quote <laughs> . <laughs> Andrei ütleb , polegi kõige halvem <laughs> . ja siis on Rainer pani sinna kuskile Discordi selle klassikalise uh, , kuidas uh, , kuidas öeldakse , et maitsev erinevates keeltes , et delicious delis , delicioso ja siis Eesti , Eesti mees ütleb , et noh , et sellise hinna eest päris okei okay. <laughs> . käib kah ? jah , umbes midagi sellist ühesõnaga . vot siis . Allan , sa ei ole siis midagi mänginud või ? ei tule meelde küll , et oleks jõudnud see nädal midagi . häbistame mingi. nüüd täiega , häbistame , häbistame , sa tuled siia , sa vihkad oma ema ja mänginud ka mm -hmm. midagi ei ole . ja nüüd ta vaikib , mõttest silmad maas ja mm . -hmm, just . joh , ei tee . selged pildid , mina olen edasi mänginud jätkuvalt The legend of Zelda echoes of wisdom'it , kus ma avastasin avastasin mehaanika , mille olemasolust ma ei olnud teadlik . seal on hästi palju selliseid erinevaid esemeid , mille , mille kasutusest esialgu ei pruugi isegi aru saada , et mõtled , et mida ma teen näiteks nende kuradi maa tühjade pottidega või vaasidega või mis iganes need on . ja siis poolkogemata vajutasin nuppu ja sain aru , et ma saan sinna potti sisse minna ja siis seda ka edasi hiilida , mis tähendab , et seal on võimalik igasuguseid huvitavaid asju teha , on mingi hiilimissektsioonides kasutada neid , siis on mingid ähm, . tule , tulesülgurid seal mingites sektsioonides , mida saab vältida niimoodi , et hiilid poti sees mööda ja igasuguseid huvitavaid , huvitavaid süsteeme . ja see on nagu , kaldub ka veits sinna , taaskord sinna . Äh, Tersaste kingdumi ja Brehtostovaldi suunas , et äh, näed internetis äh, videoid , kuidas inimesed äh, . ikka viivad viimase piirini seda mängu ja, ja täpselt samamoodi äh, tutvustavad mehaanikaid , mida , mille peal nagu mitte keegi teine ei tule ja seal on mingid . süsteemid leitud , et kui sa kombineerid niimoodi äh, erinevaid äh, , kahte erinevat asja , seal oli vood ja siis kasutus mingit sihukest tool'is äh, , tool'is pasa looma et kui sa niimoodi vahetad seal asju , siis saad voodiga lennata ja . päris pööraseks ühesõnaga kisub . aga see on tuus selles suhtes mm -hmm. . jätkuvalt on väga lahe mäng jah , et see on mõnusalt katsetamist ja . et see ei ole siuke nagu tuim , linaarne kogemus , vaid sa saad nagu enda selle mängukogemuse palju huvitavamaks teha uh -huh. . igaüks saab erinevalt kogeda seda no enam-vähem jah , no sul on , see on ikkagi avatud maailm , sul on võimalik neid äh, . Äh, neid drift'e enam-vähem suvalises järjekorras no, , noh , noh sul on ikkagi paika pandud , et alguses on kaks erinevat , siis on mm -hmm. üks , üks põhimissioon seal keskel ja siis on hiljem on kolm erinevat , et sa saad nagu seal natukene laveerida nende vahel mm . -hmm. et kõiki viite korraga ei saa panna sinna baita patta ja siis kohe suve järgi minna , aga , aga mingit vabadust seal on ikka päris palju jah uh, . siis teine mäng , mida ma mängisin , oli What the car . see on nüüd , oota , ma otsin kohe selle , tri- , tri-band , tri-band uh . -huh. sellise arendaja , arendaja looming , kes on varasemalt teinud siis What the golf'i ja What the bat'i uh, . What the golf oli siis ilmselt golfimäng mis kiirelt arenes kõigeks muuks kui golfiks . ja What the Bat oli siis paar aastat vana VR mäng , mida ma mängisin selle PS VR kahe peal . kus su käte asemel on siis pesapallikurikad . ja What the Car on täpselt samamoodi , ta on siis selline pisikeste levelite kogum , kus sa pead finišisse jõudma enda autoga . Quote un quote ja siis auto on lihtsalt igas selles situatsioonis erinevate omadustega , sul on mingi kaks jalge all ja sa jooksed või siis sul on . hästi palju vedrusid küljes ja , ja siis rakett on selja peal ja , ja siis . ühes mõnes levelis sa oled rataste peal , aga sul on nagu ees on üks jalg , millega sa pead lööma jalgpalli väravasse leveli lõpus ja siis on hästi palju takistusi tee peal mm. . et see on ka hästi selline absurdikas humoorikas ja nagu täpselt nagu need eelmised episoodid või eelmised osad . eelmised mängud siis , et hästi palju sõltub sellest . et kui on väga lahe level , siis on väga lahe mängida ja kui on mingi . Pask-level , siis on <laughs> ülimalt tüütu . ma enne just nagu lõpetasin Netsin ühe leveli pooleli , sest see oli mingi hästi pikk selline see eelnimetatud , eelkirjeldatud jalgpalli löömine ja siis seal oli sektsioonid erinevate takistustega ja kuna see füüsika on nii ontlik , siis see pall lendab kogu aeg tagasi ja siis sa ennast ei saa juhtida päris hästi korralikult ja siis sa pead tükk aega . nusserdama , et tagasi palli juurde jõuda ja siis , kui sa oled sinna jõudnud , kus ta algselt oli , siis see pall on juba jälle eemale läinud ja ehk siis sellist tüütust asja ka aga samas nagu see üldmulje tundub tegelikult hästi lahe . ta , mina ostsin teda muidugi mingi kümpsa , kümpa eest , aga sellise tutvumisi nüüd ta peaks olema kuskil kahekümps juures . ma arvan , et ma oletan , et eks tema pikkus jääb ka kuskil sinna äh, selle oravamängu juurde , tegelikult oota , me saame tuletada seda What äh, The Golfi järgi näiteks sest veeri , noh jah , main story kolm pool completion'ist kaheksa pool , et seal on ka täpselt palju selliseid mingeid kogutavaid asju ja . ja saad neid levelid uuesti läbi mängida , et saada . parem tulemus , et seal on ka sektsioonideks jagatud , et see pronks , hõbe ja kuld . see on siis vastavalt ajale . vastavalt ajale jah . ole siis kiire . jaa , et tuleb kiire olla . nagu või stop on alla kahe minuti <koh> . okei okay. . Uh -huh. uh -huh. okei okay. , tuus . ja viimane asi , mida ma olen ka mõned tunnid siin mänginud , on Until dawn , täpsemalt siis , mis ta oli siis , kaks tuhat kuskil seal kümnendate alguses . kaks tuhat neliteist , jah . kaks tuhat viisteist . Until dawn kahe tuhande viieteistkümnenda aasta õudusmäng Playstation nelja peal oli ta siis , nüüd ta tuli PS5 peale . mujal maailmas on ta võimalik mängitav ka PC peal , aga eestlased muidugi , kui seda tahavad teha , siis peavad kasutama mingeid muid vahendeid Talubohe . Siis... talupoegadele pole ette nähtud arvuti Meil peal Playstationi mängida . et ostad Steam'i koodi või , või siis noh lihtsalt võtad tasuta internetis selle mängu endale uh -huh. . Ida-Euroopa Netflix <laughs> . ja , ja äh, . algne arendaja , Supermassive Games , seekord äh, , Ballistik Moon on selle remake'i teinud äh, . algselt oli see üles ehitatud siis minu meelest selle kuriteema , mis ta on siis , Sony see äh, . Decima engine äh, , kus on siis ka need Horizon'i mängud ja , ja , ja , ja Kill Zone , Shadow Fall ja , ja , ja , ja , ja, ja , ja seega noh , noh test landing mm -hmm. ja Until Dawn on ka seal , oli selle peal . nüüd see remake , remaster , remake , ma ei tea kuradi , kumb termin selle peale nüüd kehtib . pigem remaster siis . no ta on uuesti üles ehitatud , on Unreal viie peale toodud ja seal on okay. , seal on nii palju muudatusi , et nad on mingeid sektsioone pikemaks teinud okay. . Äh, mingeid . Siis, siis on ikka . natukene muutnud äh, . uus , uus välimus , uued nagu sellised kaadrid mm . -hmm. Äh, ja kõike , kõike muud , ka mudeleid muutnud natuke , no noh , ilmselgelt nagu paremaks . no siis ta ikkagi langeb jah sinna remake alla , sest riimestel oleks ju puhtalt see , et kui sul on nagu mitte see visuaalne pool üle võõbratud . no see ongi , vaata , mänguloojad ise ka hägustavad seda piiri , minu mm. arust äh, äh, . kuidas see Tony Hawk üks pluss kaks oli äh, , mis kuradi sõna , nad kasutasid remaster'd onju . Remake . Tony Hawk , Frostkaiter äh, , üks pluss kaks minu meelest nad kasutasid fully remastered jaa ah, , Tony Haug tõi , see ametliku kodulehe peal ütlevad fully remastered , mis on tegelikult lollus ah. , sellepärast et see on nagu üles ehitatud ükski nagu . põhimõtteliselt nullist . jah , ja siis seal see peaks olema remake . seal on ju need erinevad mingid kombade liit , mis sa viisid ka , mida esimesed . jah , aga ah. , aga vot just see ajabki nagu segadusse , et lõppkokkuvõttes see... või üritati aru saada siis , mida nad täpselt tahavad öelda ja mõtlevad ja kuidas nad ise suhtuvad sellesse . ehk siis , kui meie podcast'i teeme uue kaameraga , siis on äh, remaster'd , aga kui meil on uued saatejuhid , siis on remake . jah , näiteks äh, . räägi Until Dawn'i alguses , miks see on ja millal nagu hirmus hakkab uh, ? Asking for a friend . kuidas ma ütlen , hästi , selles proloogis kasutatakse päris palju seda klassikalist jumpscare'i mis , mis see intro siis on jah ? jah , ma ei tea ka , sest sul on nagu see noh , slight spoiler sai käest vanale mängule . aga seal on nagu see, see alguse sektsioon enne seda nii-öelda defineerivat õnnetust , mis ei ole nagu väga pikk , pool tundi võib-olla . oleneb , kui kiiresti sa selle läbi rush'id ja siis peale seda on nagu veel üks <laughs> intro või proloog , mis nagu seda aasta hiljem kogu seda tegevust uuesti üles nagu seab . et see on , need esimesed kaks chapter'it on sellised pigem , pigem nagu sellised pinge kerijad okay. . et nad kasutavad seda jumpscare'i , nad vaikselt kerivad seda pinget , aga otseselt õudne oh, ei ole . okei okay. vot seal oli mingi teemal või kes seal üldse oli või mis selle plott oli , ma ei mäleta . no issand jumal , kes seda teab pead ma, , pead mängu mängima , et . ma pole kunagi mänginud seda . no vot , no vot mm. . isegi mm. PS4-e peal ei mänginud mm . -hmm laenasime plaati , aga see plaat kunagi sinna mängumasinasse ei mm. jõudnud . ma ei olegi kunagi lõpuni mänginud , ma tean , mis seal nagu juhtub , aga mm. , aga kuidagi pooleli jäi tõesti . ma mäletan selle mängu , seda ajakirjanike pakki , siis kui ma selle esimest korda kätte sain , mõtlesin , sellest on päriselt autoga üle sõidetud , siis see oli liim... nii <laughs> lemmis . oi , oota , kus see huvitav see ajakirjanike pakk on ? ma eeldan , et sul riiulis kuskil . ma eeldan ka . minu meelest aga... oli riiulis . no siis järelikult oli , kui sina tead ja. . jah , ühesõnaga . Andri ju ei no see on ta koridoris kohe , kui sa sisse astud , siis vasakut kätt . Sten käib ju valvamas , kuna ma magan . mis tal ikka sellele teha vaadatu, on , kui mitte vaadata , mis lõiulis on . kätt hoidmas ja siis hommikul no. vaatab silma , et tere hommikust . ei no ei pea kätt hoidma , võib nunni ka hoida <laughs> oi , Neetud <laughs> . palun vabandust . kahjuks mu abikaasa seda sektsiooni enam ei kuule , sest me räägime mängudest , nüüd ta jäi väga heast detailist ilma <laughs> . tagasi on Tildoni juurde , meelde need narratiivis , narratiivi arvesse võttes , siis seal hoitakse ka kätt , et seal kohas , kus , mida Andrei just mainis . päris palju seksuaalselt laetud tegelased on seal . Uh, huvitav on vaadata uh, mõnes mõttes selliseid näitlejaid , kes uh, . noh , üheksa aastat uh, tagasi olid uh, natukene relevantsemad võib-olla kui nad on aastal kaks tuhat kakskümmend neli . kuigi ma ei tea , kas Heiden uh, Parn- , Parn- , Parnotörr , kuidas see , kuidas see Heroes of Tšiki nimi oli uh, . oli juba siis ka nagunii väga relevantne üldse ei mäleta mm. , ju siis ei olnud mm, . võib-olla ja siis ähm, see agents of shield'i tüüp äh, , kes ka vist peale seda pole <laughs> midagi märkimisväärset teinud , vähemalt minu äh, , minu vaateväljastatud välja ähm, . ma ei teagi , mida öelda , nagu ta näeb päris kena välja või noh , väga , väga kena välja äh, seal on see ilus , ilus lumefüüsika , kus sa käid , käid paksu lume sees ja jäljed jäävad järgi ja rajad jäävad järgi ja siis noh . ilmselgelt BS4 versioonis seda ei ole . aga samal ajakese , samaaegselt on natukene ka ära võetud seda atmosfääri , ma ei käi sellepärast , et originaalis noh , esimene see või noh , teine chapter , esimene chapter on suva , teises chapter'is oli see , kuidas nad tulid seal aasta aega hiljem , et see oli , tulid , oli kohe pime . nüüd on mingi sihuke väike loojang ja mütted seal valges ringi ja siis , siis nagu siis on juba muutunud see feel veits . siis nad sellest nagu esimeses chapter'is , seal on natukene muudetud ühe tseeni konteksti . Uh, uh, ma lugesin enne seda Playstationi blogi , kus nad ütlesid , et noh , et ma looda , me loodame , et see nagu muutis seda asja paremaks , et nagu , et uh, . Uh, saate rohkem sisse elada , minu arvates uh, , vaatasin hiljem ühte videot ka originaalist . nagu juhtus risti vastupidine olukord , kus nad tegid seda tseeni uh, halvemaks uh, . muutus ühe tegelase tunduvalt rumalamaks uh, , kui ta originaalis oli ja originaalis juba tundus veits selline ontlik värk . aga ma ei tea . see , samas nagu ma mängisin mitu tundi järjest sellepärast , et nagu see hukk on seal olemas jätkuvalt . Supermassive Gamesi need , noh , Supermassive Gamesi valem siiski töötab , et ilmselgelt põhjusega on Until Dawn selline . selline teos , mida mäletatakse pigem hea sõnaga ja . ja ühene headest sellistest . PlayStationi mängudest , PS4 aegsest , aegsetest mängudest . tehnilisest küljest veel nii palju , et kaadrisagedus tundub stabiilne . kuigi iroonilisel kombel ta on nagu stabiilne kolmkümmend . aga kui sa mängid seda originaalversiooni backwards compatibility kaudu . Äh, siis see sai mingi paar aastat tagasi äh, patch'i , mis teeb ta stabiilselt kuuekümneks uh -huh. . nii et äh, ma ei tea , eks tuleb teha valikuid , kas sa tahad mängida seda või mitte . ära, ära muretse , ostad endale Playstation viis pro , kus on . jaa , võib-olla jah . ja siis, see teeb kõik korda . siis äh, , siis saad mängida originaali sada kakskümmend . ei , siis sa saad kuuskümmend <laughs> <60. laughs> . ei , ma mõtlen nagu seda B4 ah. versiooni , backwards compatibility's saad , saad mängu kaks korda kiiremini läbi mängida . ja , ja , ja hästi kiirelt . isegi need vahe , vaheklipid jooksevad sada kakskümmend FPS mm . -hmm. Mm -hmm. <küh> vot siis , aga jaa , ma ei tea , pigem , pigem positiivne , samas äh, , samas äh, tuleb ise , ise otsustada kui palju see teie jaoks rahaliselt väärt on , kas kohe osta ja mängida . oktoobrikuu siiski , õudusmängud on praegu pigem sellised kohustuslikud . peaks Luigi's Mansion kolma läbi . no näed siis , õudusmängud on praegu sellised kohustuslikud , seega Until Dawn nii või naa on üks nendest paremini , paremini vastu võetud , hinnatud asjadest , võiks ju võiks ju olla selles nimekirjas , mida tasub läbi mängida sellega seoses . kui te ei soovi selle mängu eest raha välja käia , siis . järgnevate nädalate jooksul jagame ära kaks koopiat . Until Doni , PS5 peale , kahel kuupäeval kahekümne neljandal oktoobril ja kolmekümne esimesel oktoobril , ehk siis saate nii kaua mõelda , valmistuda ja põhimõtteliselt lihtsalt kommentaarides jätta , milline on teie senine lemmik õudusmäng . ja kõik , kes sellele küsimusele vastavad , osalevad loosis . ja võitja saab Antil Tooni võib-olla saab sellest teie lemmikõudus mängida . selle uue ikka mitte vana... . selle uue ja . okei okay, , ma lihtsalt pean hakkama tõesti reiuli pealt selle üles <laughs> <laughs> . sa vaatad , Andrei pressib hoopis endale <laughs> . Andrei oli siuke , oota sa müüd minu asju praegu siin jagada ära või mm ? -hmm. vot . Uh, sihuke lugu . tegelikult Sten ostis mingi Euronixi ühe euro müügilt kaks BS4-e koopiat , on Diltonia mm . -hmm. ei , need on need vanad , vaata BS4-e need kuradi promokoopiad . aga sul vähemalt oli füüsiline promokoopiat , sa said selle nagu , et kuule , et mul on olemas , ma saan jagada seda mm -hmm. sinna , kui tahad ka proovida , mitte nagu praegu . siin on Üh... kaksteist numbrit slaš tähte . jah kas sa tahad seda, seda öelda , et sulle meeldisid füüsilised promokoopiad rohkem ? kui eh, digitaalsed yeah. koodid , jah mm. see on tore kuulda . jaa , sa ei , sa ei triiulist võtta ja lapata , et milline nendest kuradi ma täpselt ühesugustest plaatidest on Until dawn ja, ja milline on äh, järjekordne koopia Evolved'ist mm , -hmm. <laughs> mida oli miskipärast seitse <laughs> . vaata näiteks selles suhtes ma mõtlen küll , et siia. füüsiline koopia on parem , et noh , ütleme , et kui näiteks level üks saab , eks äh, , mingi mängupromo koopia keegi tahaks seda ta võib-olla veel mängida , siis sa ei saa seda anda , sest see kood on sinu kontoga ühendatud . seda ma ütlesingi just . ma ütlesin , üldse ei taha , ma ei suutnud , suutnud sealt välja lugeda seda . ma ikka pean su emaga rääkima sellest on uh, . vot siis igatahes need olid mängud sel nädalal , järgmisel nädalal uued mängud . mina jätkan tõenäoliselt Gantildoni muljetega , sellepärast mm -hmm. et seda ma mängin edasi veel . oota , kaugel sa Selras üldse oled ? millal sa läbi teed ? issand jumal , ma ei tea . Eks. eks ma seda saan ka sulle järgmine kord öelda uh -huh. e, . igatahes järgmisel nädalal uh, uued mängud , enne veel , kui me uudiste juurde liigume , siis uh, Youtube.com kaldkriips level üks ee , seal on selline kena , tore nupuke nagu join . sellele vajutades saate toetada meid meie tegemisi ligipääsu boonus podcast'ile ning kasutada meie lõhustega motsiseid uh, videote all kommentaarides või siis uh, live stream'ide ajal . ning kõike sellele nupule vajutanud , seda võimalust kasutanud uh, on uh, väga väga ilusad , toredad ja erilised inimesed ning nendeks on Mihkel , Kadri , Örv , Hanna , Reio , Medved42 , Rein , Liina , Stretadin , Ralli , null null seitse , Lassi . Palmer , Jorupiljon , Snapster ja Rasmus , aitäh teile . aga äh, seal on veel äh, paar inimest , kes on äh, teistest peajagu üle äh, . Nendeks on Andres , Jutlustaja X , Karu onu , Jumal kuuskümmend üheksa Lamao ja Donissium . aitäh teile ka . Aitäh, aitäh kõigile . Uh, Youtube'is järsku uh, Astrobot uh, ja kõik need uh, teised ideed , mis sinna tulevad , tulevad sinna varsti uh, . level1.ee ja seal on uh, leitav siis uh, , mis ta oli uh, , Witchwoodi uh, muljed uh, , build mootori mängud uh, . siis uh, täna peaks uh, sinna saate ilmumise päeval peaks sinna ilma jõudma veel üks leho uh, artikkel ja , ja muid toredaid uudiseid nagu TalTechi ID tudengid korraldavad Eesti suurima mänguloome võistluse . ja , ja kindlasti ei tasu unustada viimast võimalust pääseda otse mängutööfinaali Red Bull Gaming Ground Grandurismo turniiril . ja sellel pühapäeval kell kaksteist Ülemistes . väga, väga entusiastlik . mis kaasa peab võtma , tossud hea tuju . hea tuju , vaata , kas see tegelikult midagi ei pea kaasama , et ma olen kohapeal olemas mm -hmm. . võta põhimõtteliselt , kui sa kaotad seda laenud jalast ära , võtta see , palun pea see jalad põhjendada puhtaks . miks mul peaks jalad mustad olema , või ? no ma ei tea , äkki sa . huvitav , kas , kas inimesed nagu päriselus ka niimoodi , et lähevad autosse ja siis võtavad jalalõnda ära ja siis sokki soetavad pedaale ? olen teinud seda korra . Kor- , miks ? sellepärast , et ma astusin jõhkralt sopa sisse tossudega ja siis ma ei okay. tahtnud mm. enda pedaale... mm sama teema mm. . selge , selge mm , -hmm, selge äh, . kohe räägime mängudest veel , aga mängud , mis kahe podcast'i vahel ilmuvad üheteistkümnes äh, oktoober äh, . metafoor Re Fantasy'u PC , Playstationi ja Xbox Series konsoolid äh, , väga hästi vastu võetud äh, arvustused mm , olid -hmm. väga kiitvad . Uh, last time I saw you PC , Switch , Playstation 5 , Xbox Series XS uh, , Transformers , Galactic Trials , PC , Playstationid , Xboxid uh, ja Starship , Starship Trooper's extermination . PC , Playstation 5 , Xbox Series XS ning Euroopa PC ja Switch , kõik see üheks , üheteistkümnendal oktoobril uh, . seejärel New World Aet- , Aeternum , PC , Playstation 5 , Xbox Series XS , Just Dance VR jess . Meta Quest kaks , Meta Quest pro ja Meta Quest kolm mm. uh, . Squirrel with a Gun uh, , Playstation viis ja Xbox Series XS uh, . Neva PC , Switch , Playstation viis , Xbox Series X e ja XS ja Just Dance kaks tuhat kakskümmend viis edition . Xboxil uh, . Switch , Playstation viis , Xbox Series XS , viisteist oktoober , kõik mm. need asjad . kas Playstation nelja peale ei tule ka enam või ? Uh, tundub , et ei . oota , aga Nintendo vii ei , see juba vist . Aga... Vist, vist lõpuks loobusid sellest värgist äh, . kuusteist uh, oktoober Crow Country jõuab Switchi ja Playstation 4-e peale ja seitseteist oktoober Super Mario Party Jamboree Switchile ja A Quiet Place The Road Ahead PC , Playstation 5 , Xbox Series X ja S mm . -hmm. see on siis uh, filmiseerial põhinev mäng . kuidagi tihedaks läheb . Ah, et liiga palju just dance'i ja sinu jaoks ? Mm -hmm, selged mm -hmm. pildid . vot siis äh, , ärge unustage , et tänase saate on teie nüüd toonud mängude öö Eesti kõige lahedam videomängupidu , mis toimub juba varsti-varsti , üheksateistkümnendal varsti, oktoobril Ülemiste keskuse Apollo kinos . täpselt nii mm . -hmm. Uh -huh. Andri , mis seal näha saab ? asi on mindel . seda , aga laivis <laughs> . <laughs> veel rohkem magamata mm . -hmm. võta , oota Allan , sina niikuinii ei tea mit, mit, mitte midagi , mis seal toimub , on ju , nii . kui sa , kui sa näitad Allanile seda mängude veebilehete , kus ma täna nüüd panin veel igasuguseid uusi asju kirja . palun mm -hmm. võta Allan lahti ja vaata seda kava ja ütle , mis on sinu jaoks huvitav ja siis ma kommenteerin kõike mm . -hmm see on siis manguteo.ee äh, mobiilis väga mugavalt nähtav ja vaadatav uh . -huh. osta pilet on ka esimene no, . Mulle, mulle meeldib sa... see , et sa saad nagu lihtsalt pliitid siia ära kohe ja siis edasi ei vaata . kui sa ei ole piletit ära ostnud , siis äh, praegu on viimane hetk mm -hmm. seda teha . jah äh, , Red Bull Gaming on see mm -hmm. , mingi äh, grandur'is ma mm ütleks -hmm. Is... , cosplay . mis <laughs> sa loed lihtsalt ette , ette ? ma ei tea , oota ma vaatan , mis siin on äh, , minu jaoks ja mängutööl on huvitav olnud äh, maadlus , see on mm -hmm. nagu sitaks jäänud . tuleb seekord . tuleb seekord mm -hmm. äh, live-bändiga . Slam Wrestling Musical Mania Match , täpsemalt . Nice . tuleb ports maadlejaid ja , ja teevad seda kõike mm . -hmm. mõnusa muusika taustal . mis mulle on alati meeldinud , on ka see retronurk , aga sinna ei pääse kunagi ligi , sest kõik mängivad seal . Mm -hmm. siis ma vaatan kurvalt pealt yes. . kas kõik tuumi mängivad . Kõik... <laughs> seda mängu , mida sa oled <laughs> väga palju mänginud nende elu jooksul eh, . liigagi palju võib-olla mm -hmm. mm . oota -hmm. eh, , mis asja , Alls Gamer on ka seal vä ? mis mm -hmm. asja , miks ? nagu müüb seal enda asju vä ? Neil tuleb ka väike retro ala ja nad teevad seda Tekken kolme tuhande . kas see on uus asi , mis sa üles panid vä ? see on värskem info jaa uh . -huh rüütlite võitlus , nii kui hea , see tundub tuus mm . -hmm. see tundub väga tuus , seda tahaks küll näha mm . -hmm. no näed , no näed , igasuguseid huvitavaid asju . ehk siis äh, Allan , mine osta pilet ja mm . -hmm oota , aga mul on üks küsimus , ma nägin äh, Instagramis ka seda , et Fenderi need kitarrid äh, tuuakse sinna , aga kas ainult kitarrid või basskitarrid ka ? kui sa nüüd loed seda , siis seal on konkreetselt kirjas , et nii kitarr kui ka bass ja mis seal on , on see , et sul on võimalik pärast seda sama kitarri ja bassi omale võita mm . -hmm. aga osta ? koha pealt osta ei saa , aga sa võid Stanford Music ust neid omale osta mm. . ma ei viitsi sinna minna , mõtlesin , et ma tulen sinna , võtan selle pilli ja siis nagu jalutame nii-öelda <laughs> <Ma laughs> . ja , ja , mõistlik . isal olin mõned õhtud Rocksmith Plussi nende Fenderi kitarridega mänginud ja päris mõnus on mm . -hmm. Mm -hmm. see on jah , positiivne . Tuus , ühesõnaga on , mida oodata , on , mille , mille pärast tulla . vaadake mangutöö oma punkti ee , ostke pilet ja saage teada , mis mängu tööl toimub . veel on ju tegelikult meil avalikustamata programmi , nii et . nii et hoidke pilt peal . alles tuleb sinna . no sest , et on avalikustamata ja <laughs> sa <laughs> võid sinna võrdusmärgi vahele tõmmata ja , et alles tuleb . võib-olla uh, . vot siis , igatahes liigume edasi . uudised , daamid ja härrad , see lõpuks ometi on juhtunud , see asi on ametlik uh, . Red Dead Redemption PC peale . kakskümmend üheksa oktoober . Uh -huh. ja ei pea muretsema , et see on uh, kuskil Rockstar Launcheris või Epic Gamesis uh, , see on uh, ka stiimis aga ma eeldan , et ta ei näe nagu parem välja , vaid ta on samasugune nagu igal pool mujal um, . In collaboration with Double Eleven , this new version adds PC-specific enhancements including native 4K resolution at up to one hundred and forty four hertz , hertz on compatible hardware . monitor support for both ultra-wide and super ultra-wide uh, . HDR10 support and full keyboard and mouse functionality . There is also support for Nvidia DLSS kolm punkt seitse , AMD FSR kolm punkt neli , kolm , kolm punkt null . Upscaling technologies Nvidia DLSS , frame generation , adjustable travel distances , shadow quality settings and more . Nice , ehk siis pigem , pigem ikka suht arvuti versioon ju ja. . jah uh -huh. , ikka , ikka päris ja siis see on muidugi siis klassikaline uh, Red Dead pluss uh, Undead Nightmare kui ei ole selle mänguga varem kokku puutunud , kas on mõtet ligi võtta ? jaa , see on väga hea mäng . okei , kas ta on parem kui teine osa äh... ? mis tuletab meelde , et nüüd no, on ma see Switch'ile ostetud ? ta on lühem , ta on lühem kui teine osa . esimene on Switch'il ka olemas , jah mm. ? jah , see mingi hetk tuli mm . -hmm. aga nüüd , kui nagu arvutivariant välja tuli , siis , või tuleb , tähendab , siis ähm, kurat ei viitsi teist korda ostuda . samas , Wishlisti . ma arvan , et see on siuke mäng , mis super ultra vaidli palub päris mõnus olla . see ilmselt mõjub võib-olla isegi paremini , sest seal on nagu väga siuke atmosfääriline see vana vestern mm. siuke mm . -hmm. ta on muidugi kompaktsem kui teine osa selles mõttes et , et yeah. mõnus . et eks see , ma ei tea , eks see on siuke maitse asi , kumb sulle rohkem meeldib no põhiline on see , et nüüd on ta lõpuks ometi igal pool olemas . lõpuks ometi jääb ära see , et noh , et kas tuleb või , aga kas nüüd tuleb ? oota , aga ainukene variant , mis ei ole ju mingit , ei , Xbox'i variant sai selle mingi läbi , One X-i sai selle 4K upscale'i . see sai esimesena . jah , minu meelest . vot siis , nüüd ta on Red Dead Redemption üks ja Undead Nightmare saade peal noh , kahekümne üheksandast oktoobrist on ta igal pool , siis ta on PC peal , Switchi peal , Playstation nelja peal tagasiühilduvusega , siis PS5-e peal , Xbox'i peal . One ja Series X läbi tagasiühilduvuse ja , ja , ja muidugi kolmsada kuuskümmend ja PS3 ja äh, vot siis mm . -hmm. Äh, rääkides äh, numbritest , siis Alien Isolation kaks . miks mitte ? Öeldi , et tehakse nice. . kümme aastat hiljem peale , peale mängu ilmumist öeldi , et kuulge , et nüüd on päris hea hetk öelda , et me , me hakkame nüüd seda , me töötame selle kallal , et in early development . jah . sest esimene oli fucking pikk . ta oli jah mingi kuradi kakskümmend tundi või , oota , meie vana hea sõber , how long to beat . ta ei ole olangas. eriti lihtne mäng ka . Mm -hmm. no lihtsalt sellepärast , et hirmus vaata on , et nagu kardad , et saad infarkti seal mängimise ajal . meie main story kaheksateist pool mm , -hmm. completion'ist kolmkümmend neli . Main mm -hmm. pluss ekstra on kakskümmend kaks pool . mis PS4 peal kunagi mängisin , äkki mingi küpsi mängisin ära või mm ? -hmm. ma tean , et ma olen mingi paar tundi sõbraga koos Xbox'il mänginud seda mm . -hmm. ja siis sinna ta jäi . hakkas hirmus . no seda ka jah mm . -hmm. aga noh kakskümmend tundi vist . ei vea välja , jah . ei vea välja mm , jah -hmm. . tundub natuke liiga seimi ka selle jaoks . et võiks midagi , ma ei tea , midagi, midagi muud teha . midagi muud tutvustada seal . see on põhimõtteliselt sama hea , kui sa vaatad kõik Alieni filmid ära . nagu pikkuse mõttes . aga seal on rohkem variatsiooni . kas on ? no ikka on ja . esimesed neli on ikka üsna seimid . No, no, ei noh , sul on no. ju esimene on selline . rahulik õudus , teine uh -huh. on full action seal kohati ikka uh , -huh. kolmas on igav . <laughs> igav sitt , neljas on halb , aga naljakas uh . -huh. no näed ja juba on variatsioon , iga episood no, on erinev no, . ja siis uh, need , need kaks filmi uh, . millised see, neist ? noh , need , mis ta nüüd oli . Kovenant ja siis ah, . Äh, ja , ja jah. Jah. need on jälle erinevad . Äh, nii pasad , et <laughs> neid ei taha näha . siis äh, , äh, no ma ei tea , kas sa tahad sinna need liita , need Alien äh, versus Predatori asjad . noh , kui ei taha , siis mm. sa oled juba , juba pääsenud ekstra sitast filmist , aga noh . samas , kui sa liidad need sinna , siis on jälle variatsiooni . nii et äh, tegelikult nii hull äh, olukord ei ole . Hailm versus Predatori mängud olid palju paremad kui filmid mm. . müstika mm. . eks ta , eks ta ole uh . -huh. Uh, veel uudiseid uh, . Xbox uh, rääkis natukene sellest uh, , mis saab Halos ja Haloga juhtub see , et uh, enam uh, ei ole sellist asja nagu Three for three studios uh, . vaid on uh, , mis ta on nüüd siis , Halo studios , vabandust , Three for three industries . Halo stuudios on nüüd lihtsalt , nüüd nad on äh, lihtsalt , lihtsalt sunnitud tegema Halot . kui enne oli selline , selline lootus , et äkki saavad midagi muud ka teha , siis nüüd on nad sunnitud tegema Halot . ning äh, töötatakse mitme erineva Halo mängu kallal . ja neid mänge tehakse Unreal Engine viie peale . palun ei . mis tähendab , et nad siis äh, hülgavad enda senise äh, slip space engine'i olgem ausad , Halo Infinite oli nagu täis pask . mängitavus oli fun . kohati ikka oli , no oleneb nagu sellest sektsioonist . mängitavus jah , aga mõnetan, ma mõtlen et... , et üleüldine foon selle mängul oli ikka nagu rõlgekelts lihtsalt . Siuke tühi , sisutühi mäng põhimõtteliselt mm, . nojah , kui sa võtad seda , ma ei tea , kuidas sa pead seda arvestama . ei no ma saan aru , jah mm. et kohati ei olnud hea uh . -huh. isegi samas, ma ütlen ausalt , isegi Halo viis see guardians oli fun. palju uh, fun im ah, . kuigi jee. see oli ka nagu juba sihuke kuiv nühkimine lihtsalt ah, . see oli sitt ikka . ta oli täpselt sama sitt või isegi . no, no ei, see , Halo viis oli mingi , mitte munnigi ei saanud aru , kui sa alustasid mängu , kes need kõik on uh -huh. uh, . sa pea , said aru , et sa pead olema mingeid kuradi , ma sarja vaadanud , et üldse mõistmaks , mis siin toimub ja miks siin toimub . mingi täiesti lampi . Sellel... pidid vaatama enne , et aru saada , miks , miks Käsli näitleja seal . ei , sa pidid Halo kolme ODS-i mängima , et aru saada sellest . sest ta oli ODS-is mm, . Fake-fänn okay. ühesõnaga . vot , mis tuleb välja , noh . ja , ja , ja , ja , ja oleks Ubisoft teinud selle Halo sisse , oleks oi , oi , oi , oi, oi , siis oleks käinud ikka . aga jah , siuksed lood mm , -hmm. ühesõnaga , eks näis mm , -hmm. mis , mis Halost järgmisena saab . ja mis ka Microsoftis saab , sellepärast et nad käivad küsimas erinevatelt stuudiotelt feedback'i , et mis värk on , et miks te ei taha Xbox'i peale mänge teha ? vot mis on nagu aus , et kui sa , kui on probleem , siis tuleb ju see lahendada mm -hmm. . kujutad , kujutad sa ette olukorda , et sa lähed klubi ja siis lähed suvaliselt tšikiga , et aga ah, miks sa ei taha minu raha ? aga ah, miks sa ei taha ah, ? aga miks ma sulle ei sobi ? ja siis , ja siis lähed võtad . ma hea meelega annaks sulle raha <laughs> . aga ah, miks sa nagu , miks ma sulle ei sobi ? see , see meenutab . miks sa vast... ei taha mu peale tulla ? ma arvan , et see on õigustatud küsimus , tõesti . Mm -hmm. mm -hmm. ma arvan , et paljud <laughs> , paljud mehed no, on teinud seda ka . tead , olgem ausad , see . kuna Xbox'i konsool ei müü just eriti hästi , siis see on ka võib-olla põhjus , miks arendajad ei viitsi enda aega ja raha kulutada selle peale . aga mm -hmm. kui arendajad sinna mänge ei too , siis konsool ei saagi hakata hästi müüma . no see on jah , see nagu Maci , Maci peal mängimine , et . Mm -hmm. no, aga või... Macid ju ometigi müüvad . seal seda probleemi ei ole , et inimestel ei oleks Mac'e . jah , aga keegi ei taha sinna mänge teha . miks ? Sest, sest keegi ei tee sinna mänge või ? äkki , äkki kadunud äh, Joe's peaks ka minema küsima . miks sa , miks sa ei taha mu ka tulla ? sa oled surnud . siis peaks just lihtne olema . <laughs> ei sa <see> ei öelda või ? ei , jookse eest ära <laughs> . Sten , kas sa seda beat em ups'i ühte videot vaatasid , miks see Nintendo on ? Ei, ei ole vaadanud ei. seda ? seal ta päris hästi rendib kõiki neid tootjaid mm. . Nintendo , Playstation'id ja Xbox okay. , Xbox ja eriti haledalt , seal mm. on ikka kolki . see tundub , aa sa müüsid maha selle video mulle praegu mm . -hmm. sa pead vaatama , see okay. oli päris lõbus . Davai . Uh, aga tead , mis veel on lõpus või uh, ? kas sa istud praegu ? ei , ma ei istu . Ubisoft väidetavalt plaanib järgmise viie või noh , viie aasta jooksul välja lasta kümme Assassin's Creed'i mängu no, . Nad ei saa isegi ühegagi hakkama <laughs> <laughs> . oi oh, jah tahaks , tahaks , järgmine viis jah . ei , nad äh, said küll hakkama , nad lihtsalt tahavad lihvida seda mängu , et äh, mängijateni jõuaks . kas see on nüüd jälle see koht , kus sa saad mängu. nagu kümme eurot selle eest , et sa seda lasta tütristad ? see muidugi tähendab igasuguseid spin-off'e , mobiilikaid äh, , muid värke , päris ah, mänge . Black Flag Remake ja äh, . Äh, aastaks kaks tuhat kolmkümmend oleks siis äh, välja lastud umbes nelikümmend üks erinevat mängu , mis kannavad nime Assassin's Creed ühel või teisel moel on , päris õudne on see tegelikult . ja siis järgmiseks uudiseks , Ubisoft kaalub variante , et ennast maha müüa . jah , jah , ei , see oli see , ei , mitte see ei ole maha , enda mahamüümine , see on see , et nad äh, . Äh, kuidas , ma ei oska neid päris häid , häid termine , aga tuled börsilt ära . et sa oled nagu jälle see privaatne kompanii . aga põhimõtteliselt ongi , et plaanivad börsilt lahkuda ja, . jah , jah , noh , näed aga see on teoreetiline variant . aga selle jaoks neil on ikkagi seda rahastajat . meil on , meil, meil on mõtted mm. , meil on mõtted . sa poleks prantslane nagu , kui sa poleks mõtteid . me mõtleme kogu aeg , kogu aeg plaanime erinevaid mõtteid , mõtleme . erinevad Assassin's Creed'id . erinev mõte on see , et meil on Assassin's <laughs> Creed miks mitte seda treiba mm -hmm. ülipalju veel juurde mm ? -hmm. me siin oleme nagu täheldanud aastate jooksul , et kõige parem , kõige paremad Assassin's Creed'id on need , mis on saanud natuke rohkem arendusaega . mis ei ole kohe välja pumbatud , seega kõige parem plaan praegu on lihtsalt hästi palju välja pumbata , kogu aeg . äkki üks ikka läheb täppi mm . -hmm. just , tahtsin ka öelda , et see on see loobime hästi palju tulla , vaatame , et äkki mõni saab põlema ka . vahel , vahel õnnestub . siia lõppu veel natuke õnnestumistest . Quantic Dream teatas , et Detroit become human on müünud üle kümne miljoni . kümne aastaga <susur> . <susur> mis ta oli , võib-olla , ma ei mäleta , millal ta välja tuli isegi vanem on minu meelest , aga see on tegelikult on see päris , päris tubli tulemus , alates seda mängu nii-öelda niši , niši . kaks tuhat kaheksateist ilmus ah. . on PC ja Playstation , mõlemad . kaks tuhat kaheksateist . kaks tuhat kaheksateist , jah . aa jaa , PS4 Pro peal tal oli see mingi veel . kaks tuhat kakskümmend jõudis PC peale . Steamis on Miss... , kusjuures praegu Quantic Dreami uh, mängud uh, soodukaga mis me siis ütleme , neliteist oktoobri lõpeb see suudukas ära , ehk siis sel nädalal veel on . Detroit become human on üksteist üheksakümmend üheksa ainult hmm. . ehk siis te saate lisada sellele kümnele miljonile . ja Beyond Two Souls ja Heavy Rain mõlemad peaksid olema neli üheksakümmend üheksa ainult . kas sulle Heavy Rain meeldis ? siis kui sa lõppu jõuad , siis sa saad aru , kui või noh , kui Antic Dreami mängudega , ma olen kogu aeg öelnud seda , et nad on esimesel läbimängimisel väga lõbusad mm . -hmm. ja siis sa mängid selle läbi , sa mõtled natuke selle loo peale ja sa siis , sa saad aru , kuivõrd loll ja sitt see on mm . -hmm. ja siis vaatad , et miks <laughs> . mul oli heavy rain'iga see , et äh, kunagi Jan soovitas , mitte rist , vaid teine Jan mm . -hmm soovitas seda mulle , siis ma ostsin Playstation kolme peale selle . ma räigelt nautsin seda mängu , nagu too hetk oli see nagu the best game ever . siis aasta hiljem ma mõtlesin , et kurat , see lugu oli ikka nagu kilgkelt tegelikult see on , kui sa hakkad mõtlema , siis sa saad aru , aga kui sa nagu lülitad enda , ennast välja niimoodi , siis , siis , siis on fun . aga see on päris põnev selles kontekstis , et põhimõtteliselt on öelnud , et umbes need on need mängud , mis peaksid olema mõtlevale inimesele . ei ma , selles suhtes , et . Need on need , need on need mängud , mida sa põhimõtteliselt sa saad fail ida absoluutselt kõik input'id ja ikka nagu jõuda tiitriteni . jah see Detroit'i ma ei ole isegi mänginud , ei , mängisin küll , see oli B-s plussis kunagi mm. . aga ma ei jõudnud seal väga kaugele . kõik on , ma ei tea , väärt kogemist mm. . selles mõttes ma nii palju ütlen . mis on ka väärt kogemist ja isegi mängimist , mis on väga hea , on The case of the golden idol , mis saab tasuta definitive edition upgrade'i Steamis nice. . Uh, tehakse paremaks uh, , sellel , see oligi kogu see uudis , et lihtsalt saaks rääkida , kui hea The case of the golden idol oli uh . -huh. soovitan . Uh, ja lõppu veel uh, . tahetakse teha Lords of the fallen uh, järg mängule , mis algselt pidi olema uh, lords of the fallen kaks . ehk siis on kaks mängu , mille nimi on Lords of the Fallen . ma loodan , et nad teevad kolmanda ka lihtsalt sellesama nimega <laughs> . that's the joke <laughs> . oota , ei , aga mingi vahe ju oli selle esimese ja teise mängu vahel . jaa , algselt see . aeg . aeg oli ka jah , minu meelest , kas um... tuli Lords of the fallen , siis nad mingi hetk ütlesid , et ei , me teeme sellele järje , mis noh , teoreetiliselt kõik rääkisid sellest , kui Lords of the fallen kaks mm . -hmm. siis öeldi , et ja uue osa nimi on The Lords of the fallen . aa ah, ja see oligi see vahe . ja siis nad võtsid selle the sealt eest ära lihtsalt ah, . Ah, ja. Ah, ah. ja siis nüüd ongi kaks Lords of the fallen'it . aga need ei ole sama mäng , need on erinev mäng . vot mis hetkel me jõuame maailma , kus rohkem idapängudele nimesid panna ei saa ? mäletad , kui nad kaks , aastal kaks tuhat viisteist tulid Need for speed'iga välja , mille nimi oli lihtsalt Need for speed mm ? -hmm. jaa , väga hästi mäletan mm . -hmm. no sul on vähemalt seal ala peal kiri olemas . ei , Need for speed'il ei olnud . jaa , see oli lihtsalt Need for speed . Need for speed . jaa , aga ma mõtlen need järjeosad . Järje aa ah, , no see on jah , see on suva . aga lihtsalt naljakas . no selles mõttes , et jah , et siis sa tahad nagu . Pirataja , siis mõtled , et oh , see on väiksem . see on jällegi paremini kokku pakitud <laughs> <Yeah, yeah. laughs> . tõsilugu kunagi , kui need esimesed osad olid ja ma vist teist osa tahtsin mängida . siis oli , vahtsingi , et aa oh, , FTP see on see väiksem , tõmbasin selle alla , siis sain aru , et kurat , ikka vale mäng mm. . kas see , kas Most Wanted oli ka ju kahe nime all ? Need for Speed , Most Wanted ja yeah. . Need for Speed , Most Wanted . Most Wanted , jah . lihtsalt aasta on erinev ja see hot pursuuti puhul oli vähemalt see , et minu arust see oli , esimesel oli number küljes , kas ta oli kaks või ? ei hot pursuit oli ja siis oli hot pursuit kaks , siis tuli Aha. hot pursuit . ja siis tuli lihtsalt hot Pursuit vist . Nevermind . see oli see remake nii-öelda või mm -hmm. ? ja siis tuli hot Pursuit Remastered . täitsa terve siis . Need for speed hot pursuit kaks uh, . He is a two thousand two racing video game , the sixth installment of uh, in the Need for speed series following , following Porsche Unleashed , oi see oli banger , and Michel... the direct sequel to Need for speed three hot pursuit . jaa ah, , ja sellepärast oli seal mõtsinge. taga hot mm -hmm. pursuit kaks , okei okay. . aga , aga selles mõttes , et aga Porsche Unleashed'il oli ka ju kaks erinevat versiooni üks oli Porsche Unleased , teine oli Porsche kaks tuhat . Euroopas oli Need for Speed Porsche kaks tuhat , see on , mis mul on , ja siis Need for Speed , Porsche in Lätin-Amerik and Germany . aa , niimoodi . aga need olid , aga need olid mänguna ka erinevad . seda ma ei tea . sest mina olen PlayStation ühe peal mänginud ja see on täiesti teine mäng , kui arvuti peal oli . aa , no see on jah , võib-olla , see on see , selliste platvormide vahel või see ei ole täiesti , jah et mingit äh, sihukest fuckerit toimub seal , need mm -hmm. olid uudised , ühesõnaga nice. . Jokker kaks <sighs> . kuidas oli ? kas te olete käinud vaatamas või ? ma , aga Correct. ma , aga see äh, soov on kerkinud äh, iga hetkega aina rohkem , mil mulle öeldakse , kui sitt see oli . loe mulle , loe mulle ette need inimesed , keda mina ka tean , kes selle kohta sitt on öelnud ja ma tahan neile nõu kanda . ei , ei mõtle nagu üleüldine internet okay. . <sus> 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 minule väga meeldis , ta oli äh, Jokker tuu Rotten Tomatoes . just eile mõtlesin selle peale , rääkisin tüdrukuga , kellega ma seda kinnast küsin , vaatamas , siis . kolmkümmend kolm prossa Rotten Tomatoes . Jok- , esimene Jokker tegelikkuses ei olnud action film . ei , ta oli ja, väga depressiivne film tegelikult . ja need inimesed , kellele Jokker kaks ei meeldinud , neile järelikult meeldis väga Jokker üks , aga nad said sellest valesti aru , sest nende jaoks oli see action film uh . -huh ja siis nad eeldasid , et seal on samasugune action , nagu äh, . IMDB-s viis koma kolm . nagu seal , põhimõtteliselt nad eeldasid samat filmi uh , -huh. aga Jokker kaks on minu meelest nii loogiline edasiminek Jokker ühest ja ta on nagu nii palju parem kunstifilm uh -huh. . kui seal ei oleks seda Jokkeri kaubamärkidega , aga kui seal ei oleks kogu seda Batman'i uni , uni persumi , siis need , kes praegu vihkavad seda filmi niimoodi , läheksid mitte kunagi vaatama uh -huh. ja siis see film oleks IMDB järgi mingisugune kaheksakümmend kaheksa aga lihtsalt tal oleks hindajaid , ma arvan , tuhandetes . oota , ühesõnaga , teises osas siis ei ole ka samamoodi , ei ole mingit action'it , vaid ta no, on . ikka on action , selles mõttes , et seal loomulikult ka ju toimuvad plahvatused mm -hmm. ja käib asi , on ju , aga lihtsalt . ta ma on , ta on ma... olemuselt Esimese... muusikal . esimeses oli action'it üldse või ? ei mäleta üldse , ei lõpus oli , lõpus oli , kui see mäss hakkas seal pihta . aa , see , või... no see on , see ei . no aga selles nagu... mõttes on ikka see mingisugune pähe , pähe laskmine , pekse saamine umbes , et aa , et Jokker on ka kannataja , teine osa on ju muusikal ja lihtsalt on nagu ta mm. nii tuusalt lahendatud , kuidas ta käib seal siis nagu selle Jokeri enda maailma ja siis nii-öelda selle pärismaailma vahel ja lihtsalt need mm. seosed ja , ja siis Lady Gaga teeb nii sitaks hea näitleja rolli seal ja Joaquin Phoenix on nii sitaks hea seal ja siis lõputseen , mida ma ei saa teile ära rääkida , siis sul on lihtsalt nagu vau wow. okay. . väga-väga lahe film on äh... . Ma, ma ise nagu tahaks ka uskuda , et see ei saa siit film olla kui sul nagu . seal on nagu selles mõttes , et jah , seal võib kogu see woke teema olla , sest et Lady Gaga on seal ju sitab ja , ja no. noh . ma , ma , mul on nagu algusest peale selle teise osa suhtes olnud täielik null huvi äh, . lihtsalt võrdluseks , esimene osa Rotunda meitusest kuuskümmend kaheksa prossa äh, . mis on tegelikult isegi üllatavalt madal äh, publiku , see protsent on kaheksakümmend üheksa . Jokker kahe puhul oli kolmkümmend üks , nii et mis oli veel hullem , kui kriitikut oma , aga IMDB-s on esimene osa kaheksa koma neli näiteks mm. . esimene osa mulle meeldis nii väga , et ma mingi aeg hiljem tellisin Amazonist isegi selle nelika blu-ray omale . mulle ka esimene osa väga meeldis , mul on siiani meeles see emotsioon , mis ma sealt kinost välja kõndisin , kõndides kandsin sees ja see oli lihtsalt nagu vau wow. mm. uh -huh. , täiega vau wow. ja teine osa on , ta on , ta on hästi lahe selles kontekstis , kuidas režissööril ongi nagu , et okei okay, , me tegime esimese filmi ära , meil nüüd palutakse teist teha . ja tegelikult Jokeri ühe puhul minu meelest ka vist öeldi , et umbes , et kuidas nagu suudeti üldse see raha sinna taha saada ja kõik see asi ja mm -hmm. kuidas ta ikka üks majanduslikult jätkusuutlik oli , onju . ja siis nüüd sulle antakse teine osa ja siis tüüp on see , et ahaa , tere , nüüd ma panen hullu noh mm -hmm. . ja siis on uh, Big Flop , Bigus mm -hmm. Flopus selles mõttes ma sain, nagu , fännid on pahased jah , sest et e, Jokkeriga tehakse seal asju , mida võib-olla sa ei taha näha , et Jokkeriga tehakse . aga , aga ma ei tea . kas teda tehakse pai ? jaa , teda kallistatakse mm -hmm. . Jokker saab keppi seal filmis <laughs> . Spoiler , sorry <laughs> , ma ei lähe seda filmi enam vaatamas , sa rikkusid <laughs> minu jaoks kogu filmi ära <laughs> aga ma ei tea , kas see oli päriselt või mitte , sest et tegelikult esimeses osas ta sai ju ka keppi . sai saanud või ? ta ju võttis ha, ha, ette seda . harjakeppi võib-olla sai . aa jaa , jaa . oli mene. küll , jaa . peaks uuesti võtma . tal oli see haiglane , ei , see oli ju see, see . ja naabr... naabrit , ja naabrit , jah . okei , okei , okei , okei . oli tõesti mm, . nojah , nojah . kas tänapäeval üldse on mingi film , kus ei ole seksi ? minu meelest isegi lastefilmides juba vastutatav . Smurfs kaks , oi , milline org ja . Smurf kaks . miks on äh, seal Smurfi külas ainult üks tüdruk ? tõsi , tõsi ta tõ? . võiks siis Smurf kohe Siin... plakati teha , täpselt samamoodi , et see üks väikene tüdruk , blond , ja plondi, siis on ülejäänud kõrb , selja taga on Smurf . nojah kui niis, nii , siis nii . loome , loome saate purki . ma arvan küll , jah uh . ega -huh. äh, siin rohkemat pole öelda äh, . ma vaatasin siia lõppu äh, , vaatasin äh, Jun-Hito äh, klassikalisel mangal Usumaaki põhinevat animet äh, . see on nelja osani , kaks episoodi väljas , mille nimi on Usumaaki . esimene osa , fantastiline visuaal , jõhkralt ilus äh, . tempo on nagu selline väikse äh, kiirem , kui sa nagu noh , lugeda selle tarjund uh . -huh. teine episood , rõlgesitt . nagu ma ei tea , mingi kõige Kust... , kõige odavama stuudio poolt äh, loodud äh, visull , mis üldse olla saab . tempo jumala putsis , kõik on jumala putsis , täielik rämps . kuskohast sa vaatad seda äh, ? Internetist . ahah , okei okay. mm . -hmm. kõigilt kättesaadavatest streami platvormidest <laughs> . Streami , tõesti küll jah mm -hmm. . kuule , meil , ma ei tea , seda vist ei rääkinud , et see Jakusa sarja ju mingi uus treiler vist oli või ? see oli , siis kui sind ei olnud . oli juba si- , ei . oli juba siis või , okei . siis , kui Lauri oli ma, siin li . lihtsalt li li mulle saadeti see üleeile mingi treiler . ja siis üle see, ma olin sihuke , oo , mingi uus treiler on tulnud või ? What the fuck , mis kuradi kivi all sa elanud oled ? ma ei ma ei tea , töö tähe all . aa , ei sa mõtled seda Amazoni oma Amazon ? sellest juba. me ei ole rääkinud , aga see on ka ju tükk aega väljas olnud , jah . aa ah, , okei okay. mm. mm. . aga ah, see tundus tõus mm. . jah . Ok , vot siuksed lood äh, . jätke alla kommentaaridesse , milline on teie lemmik õudusmäng , osalete Until Doni loosis ning ühtlasi ka võite rääkida , mida teie arvate filmidest , kus on klounid mm -hmm. . jaa .